Bahan botol abo. Uklung bagwi. Hisabe tong rwya phu sogwi ta khe tongma samung khai do hwnkhe. Are o to party ni le. Ang bo oro phaimani karon khe hai wngkha, thangnai 4 tarik September, o dino chini Ompi, South Ompi, South Ompi, o jaga o kaisa chini takhuk Santosh Koloi, boni nok. Chwng tini oro phaimani hinkhe hai, thangnai September 9 tarik, 4 tarik September o gas bai khe nok khamjak kha chini Santosh Jamatia. Omo wngkha Ompi, South Ompi bisi. Hinkhe obono twiwi chwng tini o jaga kisa chubachuni bagwi chini YTF ni hoite, Tipra Mothani hoite chwng kisa nok rok tanglainani hinwi. Tini bwswk koijona borok phai oro chuba laikha? Koijona bolte abole counting le khai sajaya. Haiphano bwrwi rok bo tongmani no, bwrwi rok khe kisa ri rohorkha, bwrwi rok khe lerjagwi no thangkha, borok khe kam rok khaino thanglaikha, bwrwi rok bo tongmani. Chwla rok simi tabuk kisa thangwi tongkha. Tini belai khe khairokma singsa, twmani hwnba thangnai 4 tarikgo chini South Ompi o Santosh Jamatia ni mungwi bini nok kaisa kisisa mistake wngma bai khamwi thangkha. Nok maimi sungna ja nok khamani sathe sathe no nok kotor bo pura khamwi boni tongjaknai kwrwi kha, obo hai obostha wng thangkha. Bono twiwi tini 15 tarik September chini South Ompi ni YTF ni bisingtwi tini borok siddhanto nakha, tei chini takhuk Santosh no bini tongthai nok, bai khe mai sungnai nok borok joto pal YTF ni Ompi block YTF ni committee torof theke borok tini samung tanglai tongo. Nukha norok tini belai khe samung borok kha bai tini tanglaiwi tongo chubamung. Tei borok kaisa tini TWF thung borok phaijak, TWF thung phaiwi samung kaham khe borok khai thangkha. Tini ni bisingo omo complete wngnai asa khaio. Boni bagwino ang tini oro chwngbo phaikha, chini Ompi sub zonal chairman ang, tei oro phaisok phaikha tini Ompi block Tipra Mothani vice president, tei tongo chini youth leader, TTN ni secretary, tei president tongo YTF ni, chini Raju Debbarma. Omo hai kheno chwng chuba nangnai sara Tripura o no chini khairokmani buarani bisingtwi chwng khairogwi sakno hamjak se buino hamjak di hwnma hai. Bo hai kheno chwng khaio nangnai. Bono twiwino ang koino muchungo sara chini Tripura hasteni chini bukung thai bara rok jotono chwng buchiwa nangsinai, thansa o nangsinai. Thansa ni bisingtwino chwngbo chini dopha tei chini jati phiyokjaknai abo ang asa khaio. Hambai. Nok khamani bagwi Tipra Motha song chubai phaimani tei borokno jotono hambai ma rwo. Tei chini tei okra chakra cherai khonai borok phai chuba phaikha tini Tipra Motha hoite.